Ang tini baddo wngkha social media kanani bagwi. Kwthwi kwmang hoito kwbangma. तुम जितना गाली देना, ये सभी रिकॉर्ड किया जाता है, रिकॉर्ड किया है, लेकिन देखो, कल सुबह तुम मालूम होगा किसका साथ बात कर रहे हैं। Ang samung kaham khairok, ani bagwi dusman phairok. Ang samung kaham khairok, ani bagwi dusman phairok. Ang tam dorkar nang, ani bagwi dusman se bangkuk hwnkhe, ang tini o kamno yakarwi rwsinai. Takhuk aro bukhukrokno khanai mankhana chini takhuk Pohar Tripura, Bengaluru. Joto Tiprasani bai samung khai tongo, hwnkhe tabuk je bukhuk Sanjanani bagwi chubachu sanmani, oboni thani bo tabuk borok bai domki homki rojagwi tongkha. Tani bagwi ro kunu sai manya. Madarchut padarchut ei ja bukhuk phaimansi hinsio. Waisa sago Ambasani Rakesh Tripura. Chini Tiprasarok kunu jaga chukya, baikhe chukya, obo hai kheno chukya. Nwng kaisani bai samung gam khaio, borokno chubachu khaikhe bo naimaya. Tangwi chagwi nukhung mairang chasai phaikhe bo naimaya. Porasona khai, porasona mankhe bo naimaya. Kisa misa basa sikla chala wngthung, bwrwi wngthung, naithok machang hwnkhe bo naimanliya. Ang bono hamjak laha maya. Bo aro sobo chabai hamjago hwnkhe bo naimanliya. Oboni bagwino chini Tiprasarok kunu ja chukya. Bakha haya thangmani chini Tiprasa hinjaknairok. Aini bagwi gun haya, tan haya, tamo tamo montro sontro chaya maya rokbo swrwngo. Oboni bagwino chwng pura ses kwlwknani pala. Hinkhe chini takhuk Pohor Tripura bo lukurokni bagwi se samung gam khai tongo, hinkhe bono taha aswk khe kutukha, tamo tamo kutukjakha, khud khanadi chini takhuk Pohor Tripurani khuktwi do. Tini baddo wngkha social media kanani bagwi. Kwthwi kwmang hoito kwbangma chwng buini lalai. Obono chwng joto jamansak chwng khlai tongo chini koi taka rang thang. Kintu obo khe kebo saimangra tini ano nangnaiya khlai domki rwui, homki rwui, belai, belai khe uanama singcha kok tangwi male ang 1980 ni simi samung khlai tongmani tabuk 2026 jora running choli tongo, but obo hai jwngjal waisa phano phaiya kho ano tini Ambasani Rakesh Tripura hinwi bo sao waisa, Hindi bai bo sao, Kokborok bai to saliya, Hindi bangmani o record o number o nai nai di norok, Muslim ni number Mirajul Islam hinwi kaisa number bai 2 din dhore ano torture and ano domki rimani nono buthari pairwnai nwng o je Tiprasani samung yakar di. Are bai nwng jodi ang bai dusman ba nini bo jaga ano chajakya hwnkhe nwng face to face phai ang bai malai di, nwng jebabe phone bai domki rwui buthari pairwnai bo legal nini obo no hwnya je nwng jebabe kutuk kha je ano. To thik ase, ang comment section rogo hwnjak man tong, social media kok sakhe kwbangma chaya bo hwnwi tongo, kaham bo hwnwi tongo. Ang accept khlai obo je phone bai ano domki rwmani ang belai khe ang nijebo kiri thangkha tangwi himale ani first time obo khe domki homki rwjak. Ani, ano hwndi, ani no problem, ano hwndi, but ani family, ani bai behani rista hoite ano emon babe kutuk kha, emon bad language use khaikha. Emon babe bo jodi tongmungno, bo jodi o problem no bo nije no wngwi thangna, jodi kwbangma chini oro kwbang tabuk kwmai tongthok kwthwi kwmang hoite kwbangma chwng buini lalai, obono chwng joto jamansak chwng khlai tongo chini koi taka rang thang. Kintu obo khe kebo saimangra tini ano nangnaiya khlai domki rwui, homki rwui, belai khe ang tini baddo wngkha social media kanani bagwi. E phone imo Muslim ni number, mo Mirajul Islam. Imo Muslim ni ya, imo ang to, ang baire ni borok se. Nwng bumung tama nini? Ani bumung da? Ha. Rakesh. Berni bupra, bupra bro nini? Ang de? Ha. Ambasani. Ambasani, nwng bro tong, Bangalore bro tong? Bengaluru. Mangaluru tongo amo, Mangaluru. Ha? Tamani bagwi, tamani bagwi nwng ano kutuk kha? Bhai ke, bhai. Ha? Nwng ano kutuk mani reason tama? Babu, madarchod. Ha? Madarchod. Ei, nwng kintu khayogra bai. Sala, gatiga. Nwng je saulungwi tongwi je borokno kutuk mani, nwng kintu kuno jaga yogra. Nini mung tei FIR swlai tongo, okay? Nwng tiyar wng tong di. Idhar bore madam. Nini ye number se जो भी हो ना, ये number से मैं कल police FIR करेगा, तब पता चलेगा। तुम जितना गाली देना, ये सभी रिकॉर्ड किया जाता है, रिकॉर्ड किया है, लेकिन देखो, कल सुबह तुम मालूम होगा किसका साथ बात कर रहे हैं। अरे यार, तुम वेट तो करो, मॉर्निंग तक वेट करो, तुमको क्या कर सकता है मैं देखेगा। तुम मेरे को धमकी दे रहा है ना, तुम मेरे को मार डालेगा करके बोल रहा है ना, तू कौन है? तेरा पहचान नहीं हो रहा है ना, तुम पहचान नहीं दे रहा है ना। तेरा मार को छोड़ रे। तुम, अरे यार, तुम फोन से इतना दम दे के, दम होना से सामने आओ, बेलेंदुर में आ जाओ, बेलेंदुर, बेंगलुरु, बेलेंदुर में आओ, तब पता चलेगा तुम। ओके, ये सभी मालूम होगा, तुम वेट करना, जस्ट वेट करो।